Tututa ti huyuko lavi iku movo tmita tuzo temangkevalan sawi nani kautuana wanget凤凰 mapsi tuzanakalingku万荣达木那明里村 haya uzan nazau melau tinani zau takikinilan ay melanai sakay vetunani alana tilaup zau sukauti lazan yau kaya lepaw na hakit melaup zau kemapsi tuzau haywang na hakit setangi yau kaya zau makapsi ay na lepaw tantanta tavataan ay tamu semano tuzau ngitpakwat tuzau laulaw na zaway koksuan siya nga tuti kanyaw kasyanam tunakonian pa pakazi tazau sasikitan pasano tuzau pakwadan tuzau laulaw ta makangat ya zau situngusay pakrakawayan tuzau nakihina takikinira na eho tuzau may pamlawpay zau kawayan tunazaway lanas. Kausyak titasaw ya za ulaw na bataan na ni kauma ya pamahakit may panamanangi ya kana vinus na usawa masangyan turpaw na zao ya pamakasan to kifang na kuwayan na zao makapsinalaw zao na ni mazamun depawan piu anam na kaya mlawpay zao rupaw na anam na nani azo na zao laupan ay sakay zao may nipakangi zao kanasangi na kanyaw nani kauman may panazaw sukaw to hakit hakana kanangi yazaw pakazi tahuingan masinsi to kanangyana。我当然也是希望能够提出这样的诉求啊，因为毕竟这个水下来了，毕竟把我们的就是财产啊都带走，而且我们很辛苦所赚的钱啊，所盖的房子一下子都没有。但是政府所补助的钱啊，我觉得真的是不够啊。对啊，那既然如果说他们有申请啊，每次都跟我们讲说可以可以，却因为某些法条跟我讲说，哎，你不符合规定，所以我们就被排除在外。对啊，所以我说真的，我们也会想要说跟光复一样去做出这种动作。 Wanay ka sinsiam pakwal tulaulaw tunazaway lanas tuzaulaw na nani kamang pasakazi tazaw kunuan na tuzaw nisnangi na ay zaw kawayay zaw pasazmakan tokos na nani taytaam pama tuzaw nakuni naitanahuing talanasan zaw mlap ay zaw nairpaw na hakit makangal to kaya sakay tatamuan makavu tanaungan ay damo tunas na zaway lanas may pa mumayaw na zaway lanas na。 刚开始我们也提过这个国赔这个事情啦，但是后来的话，我们就没有再很刻意的去提这个国赔，毕竟该理赔的都有理赔了啦。然后目前我只知道有一户是要申请国赔，他们只来申请这个实际居住，他们就讲说要申请国赔，假如说要大家集体的话是可以，当然也是要先问清楚要怎么去做。 Pasupak ya zau lisi tu zau pakwa tu zau lau lau ta sinsian tu na zau lanas nani ya pa ma penakihina ay hiwang zau nakuni kenuana zau sa tawarita kaya tu zau tunas o nakuni kinunong tu sinikat na ya hakita kama musupak tu musinsi tu zau pakwa tu lau lau ta ta zau usa tasawan na ilanas zau may melaju tu ulima lau tasawan musinsi na zau kanangi pamani。 如果公共设施使用不当或者管理不当，就人民在使用的时候，他遭到损害、侵害的话，他的生命、身体、自由、财产如果受到侵害的话，那就可以跟那个管理机关请求国赔。可是国赔有两个还蛮有一个另外一个重要就是时效的问题，时效很重要，就是指如果你要请求国赔，你一定要有两个时间点，一个时间点就是人民确实知悉你可以请求国赔这个权利的时间点，你要在2年内请求。或者是这个事情发生时的5年内，然后你要去请求国赔。如果你没有在这个两个时间点择一请求的话，你可能就会错过这个可以请求的时效，到时候可能就无法再请求国赔了。接着你要如何请求国赔呢？其实根据目前的规定是，你要透过先书面先向机关去请求，我要申请国赔，然后机关收到后，他会去做一个审核的动作，他会跟人民去做一个协议的过程。如果机关认为他自己没有责任，他就是否决你的话，那这时候你才可以在网上打诉讼。 Setangi melapai pau mindi tsunani sanga tu tiakanya kimilim tu zau nisya singana sakai ni senangi na ay na zau mai pa na zau makazak zau msinsi tu zau zana pa kuadan tu raulau menamu pakazi ta zana holi chan zau mena zau hakit kanangya na kanyao tihuyus manu. Tangayaw tasaw takawakian katuana vanget nazaw nani ya zao hakit na kawaki ay ni supakwayan nazaw yaw tiavali zao vanget nani maiti to kaalaan maiti to zao sadaytana na zao tapusungan ay zao yakuvana vavukut nani ngito kanangyana hakit na Venus nani papula to zao hakit paknanam uturu malalazang krisiwan sa kanangyana hakit. Yakuvana vavukut tangyana dedan zao pakasiana ta zao tasaw sa bavulaan to zao hakit pasi ta zao unnem vulan kapti zao dedanan zao vula to zao hakit to zao kelisi utulu melalazan zao ni zao nani urusa melalazan ya utulu kasibu banang kelisiuna melizak ni zao zao hakit. 哎嘛，没开kami ira kula 3000块啊，那拜师啊。 哎。啊，马拉itu sapi maan itu. Sapi maaman ada sa paisi-ising ho, numali tengah kira. Tini ada ra tu numali tengah. Ay. Semano yakuvanani maitani saji yazana vavukuda izao maitu zao samwazani daitana na hakit ni zumau tu lavang sakaivalio tu ni rumana kau kayau ni sadaitana na kanyao kinunong tu zana zao nai daihiu ai zao seneket pakasi tu zao kanangipa tu hakit mai papiu tu ta kenavin sana. 这几年我们风灾对东河乡的影响很大，农民收入都锐减，而且最近的油价、物价波动都很大，哎，大家生活都还蛮辛苦的，所以他公所刚好有仓库有余裕，哎，所以乡长就是想说，哎，我们来发个3000块的振兴激励金，来让乡民减轻一下负担。 Vula yakuvana vavuku tu zao kelesiu tapusungan sa kayaway na zao vula tu hakit tu zao sa iyungan ay kelesiu zao damo semano yakuvana ni yada ay hiu semano kaya pakasiana tangitasaw zao suvatan tu zao vakian ay kelesiu nizita usyak malalazan ya ulima kasivu patokangan tu zao utulu malalazan kelesiuan ya upama zao pakuin sa sunisay na makangal tu zao sumuzok kanangyana mazmunay smukan tu zao hakit kanangi tadamuan kanavinus na tihuyus mano. Pili noturi jina ai nani zao nana ini jali man tan tao jina ai ya zao hakit na pasir masang ai sepawan wawai zao masang wanai hakit na pasir zao nantungus kanyao paspau tatamuan anam nanani ngit pa zao padesak tutamu padamas pa sazmakan tuwawaway na jinanani paspaw kanyaw tuzaw wiliang notori jina ay zaw spawan azu ti panuto tuzaw may sasetak ya zaw kinunungana anam na may sasetak ay lazatan may sasetak ay sikaw mana sakay wawaway na zaw melavu ay tumurus tazaw 2014tasawanani sepawan zaw nani tezumati yawa zaw lau na tuzaw PPU jina ay tuzaw tayanay sevu makafo kanyao pasupa tuzao tapunana tutay tadamuan ay zaw wawaway ya zaw situngusay pitasawan pazukat tukelisyo tuzpawana tuzaw piliang notori jina ay tuzao makazana tamuna pipiu zao tuzao kaninan ay zao wawaway ay tetan tazao ini kosazui ya tasu ay na sotu tuzao nusan thala jina ay zao yauta东家limantan jina ay lao lao zao ya tuzusana tamu zao nani tayan ay 原住民族人的yao zana masang ay zao kezuanan tajian kosazuisi tasu ay na sotu zao nani pakangiana pa tajian ay tu zao pakaya jina nakoniana pa zao kasyanem tutayanay hakit tezuma ay lazatan ay tezai wawayna zao kalalan ya mazmunay. 首都那印尼尼吉达早雅加丹。Matalim pasa poroco jina ai tu sao tatong jali mantan jina ai lana sao kangi ta sao tasuan ai sotu sao pananganana tu na Nusantara。Wanay ka poroco zao melanai na ni zanti yau nangan na sakai melanai zao yau tajian ai zao nai wawai na lazatan。Kaya nadamu sakay mau tu ay ravang zao nani pasaya tu waway na ketunana tevus zao nani kau kasmuru taya nai hake tu zao tu kazan tu zao damu na zao pasir。 Jadi festival yang ada pada saat ini ada namanya Belian Adat Pasir Nondoi. Nondoi itu nama judul belian, nama jenis belian. Nah, jadi ini tujuannya, belian ini diagendakan setiap tahun oleh pemerintah, khususnya di Penajam Pasir Utara ini. Itu tujuannya untuk membersihkan kampung halaman kita atau benua kita atau benua, disebut benua, dari hal-hal yang tidak baik supaya menjadi baik, seperti itu. Masang piliang notori jina ai wawai zao pitasau hakau mampasaya ta zao pasiran ai zao nan tungus tamu zao pasaya tumuzu ta 2014 tasawan zao nani ya piliang notori jina ai wawai zao nani tuma kaya yawa zao PPU jina ai tamu zao khavo taya nai sevo tumuzu ta zao 2015 shanga tuti tuzana paliang notori jina ai wawai zao wanai sevo pitasan sufitang tuklisio ya situngusai na zao pasaya。 Baik yang berasal dari Kabupaten Penajam Pasir Utara maupun yang dari luar Kabupaten Penajam Pasir Utara yang telah berkenan. Pasir ay hakit tumasangay piliang jina ay wanay zao tesak sakay zao pakanengi tutakaw na zao nanamasang ay waway zao tiunani pakajiana satsay zao tumunok tu zao ipiran ay satsayan sakay salakyaw na panututulazat sakay zao vakvakay vai sakay matadad zao tumunok tu zao pakayaw tu zao kasakna matadad vokaw tu zao nai sitapay zao nai tazusa. Kita tidak menentu masalah bulan atau tahunnya. Tapi kita, kalau orang tua kita memang setiap tahun itu pasti melaksanakan upacara adat namanya belian ini. Kalau untuk menentukan untuk acara adat itu pertama saya salah satu mulungnya, pelaku ritualnya dengan tokoh-tokoh adat, dengan para kepala-kepala adat sesepuh-sepuh yang ada. Seperti itu. Ya kayak sebelumnya mungkin sebulan sebelumnya atau 2 bulan sebelumnya kita harus berunding. Karena di situ banyak tahapan-tahapan. Mulai dari perundingan, kita menentukan waktu perundingan, kita menentukan hari untuk mencari alat-alat apa segala, itu semua harus ditentukan dengan melalui musyawarah tadi. Piliang jina ay waway zao maza kaya lamangan na usawa mapakanangi tutakaw na zao kaya pasadak tu sa amlanay na damo may payaw sukaway zao simpian jina tau pataliko tu ni zao pazukatan na tu na hake tu zao lana zao nani tajian nakuni katani datanan zao niana kangitana. Peliang notori jina ay nani sakaya ay waway na masang zao. Zao nani usawa mapatita tumazmunay pasupek tu zao kanasanem na tajian ay zao kaninan na. Nama saya Sui Santoso. Saya di dalam acara ritual adat Belian Pasir Nondoi ini sebagai mulung. Mulung artinya pelaku ritual dan untuk memimpin ritual selama beberapa hari ke depannya. Seperti itu. Kalau seperti saya adalah Pasir Adang. Nah, Pasir Adang, ada Pasir Pematang, ada Pasir Telake, ada Pasir Balik. Jadi itu adalah suku pasir yang ada di Penajam Pasir Utara ini. Karena orang yang datang di sini kan bermacam-macam suku bangsanya. Nah, semua itu kita lindungi, Pak. Nah, itulah tugas seorang mulung tadi, makanya tidak boleh kita. Ini kayak di sini kan ada ibus namanya, terbuat dari daun aren ini. Ibus, ini tempat pegangan mulung, makanya mulung kalau malam pegang di sini. Ada namanya ini potan, potan sejenis sumpit. Ini semua barang-barang ini dipakai pada waktu kita memimpin ritual. Ada namanya gitang, ini gitang, gitang. Ini waktu kita memimpin ritual ini yang kita pakai, gitang. Ada namanya laung. Laung ini untuk penutup kepala kita. Ada namanya ulap. Ulap untuk kita pakai pada waktu memimpin ritual. Nah, selanjutnya ada ini. Ada namanya kelapa penduduk. Ini sebuah perlengkapan-perlengkapan daripada ritual ini. Semua mempunyai tujuan yang sama. Ini tempat namanya panja, ini namanya selaman. Fungsinya ini selaman, kisahnya kita ini naik ke langit yang ke-8 lapis. Melalui selaman ini, makanya ada potan apa segala ini namanya. Potan ini tempat kita naik turun, kisahnya seperti itu. Tuan Raja Kuyang Balai Lalung Ketene Aji Lengkan Bocarang Isbatu nampak lengan. Bahasanya untuk malam pertama ini tabe-tabe. Aku nindu pamulian. Nindu pamulian itu artinya saya memulai acara belian ini. Nah, tabe-tabe itu bilangnya permisi. Tabe-tabe, ketsindai buat tabe dua derang, buat tabe telu derang, buat tabe opat derang, buat tabe limo derang, buat tabe onem derang, buat tabe turu derang, buat tabe walu derang, buat tabe. Nah, itu untuk di tahap yang pembukaan awal. Isi kabar kakak, nama saya Toto Sutianto, lebih sering dipanggil Toto. Aslinya dari Jawa Tengah, Kabupaten Semarang. Sekitar tahun 2004 saya mulai berkenalan atau bersentuhan dengan adat budaya Kalimantan karena salah satu pelajaran atau mata kuliah di sebuah perguruan tinggi yang tempat saya belajar. Di situ memang ada namanya mata kuliah itu musik ritual. Nah, jadi saya memang senang sekali dengan genre musik ritual. Nah, terlebih saya melihat Paser ini sangat unik. Budaya animisme, dinamismenya masih sangat kental dibandingkan saya rasa dengan suku-suku yang lainnya di Indonesia. Awalnya saya cuma belajar biasa, akhirnya terlalu banyak hal yang mengasihkan menurut saya dan saya harus masuk lebih ke dalam lagi. Saya jelaskan, yang pertama ini namanya deria atau gerincai atau buah sambang sambitnya. Ini biasanya kalau orang tua saya dulu tempat belajar berjumlah 21 jenis sesuai dengan aliran sungai-sungai terbesar yang ada di tanah ulayat suku Paser. Gitu. Nah, kebetulan ini yang di bawah sini kami menyebutnya belik atau taring binatang. Nah, taring binatang ini berjumlah 91 jenis hewan, baik di darat ataupun di laut. Makna yang tersirat adalah ketika saya menyalahgunakan ilmu yang sudah saya dapat dari orang Paser, roh daripada hewan ini yang akan mendenda saya atau mengasih hukuman saya. Ini. Maalati tu uqatna matada ya zao mutiuna ni patsadak ti tu izipna haqit zao pakanangi tu taqauna zao funai tu anamna sakay tazusana haqit sakay lazat sakay zao kanangyana kanyao ya uqatna tu zao nani usawa ma usazana ay zao dai vanangan pamangma pa iyong ti maizipana tu zao anu mai tu sukawai uqatna zao sakay zao polisi nanen anu sukawi tanay riwaliwita zao nai mainengi si uqatna. Tatanov na musulin ta ini anani samoza ay lazat na zao tangayaw na zao shikakazay tu anam na tu isran jina ay zao nani ya cari mantan jina tayana hakit ni shikakaz na ni junjana dadan ay zao tazusana. Pasipau tu zao beliang notori jina ai wawai zao nani usawama metiu ya wakaya pamu ai tazungan takinilana wanai kakelakau enakannya usawama pamu tu zao metiu zao patakian tu wawai zao sakai tazusa pakal pun turanas. Assalamualaikum. Ise kabar taka buen. Saya Ibu Jemini. Pekerjaan apa? Selaku penggading. Soalnya mulung itu tidak bisa sendirian bekerja tanpa penggading tadi. Yang tahu semua itu yang penggadingnya, peralatannya yang mana kurang, yang mana harus dipersiapkan, itu penggading semua. Nama saya Carmila. Saya di dalam ritual ini hanya sebagai pembantu ibu penggading. Karena secara ilmunya saya kan memang bukan orang Pasir asli, saya di luar dari orang Pasir. Tetapi karena sering saya lihat, jadi saya membantu kakak itu yang sebagai penggading. Sama kalau sebenarnya tugasnya penggading itu dia tidak hanya menyiapkan alat sama mempersiapkan kue-kue yang dibuat untuk sesajen. Dia, ibu mertua saya itu menjawab mantra-mantra yang diucapkan oleh mulung. Dan memang harus seperti itu, seorang penggading dia harus punya keahlian. Dia tahu bahasa mulung. Bahasa mulung itu tidak sama dengan bahasa Pasir yang digunakan sehari-hari. Dia ada khusus bahasanya. Tidak semua orang bisa mengerti bahasa itu. Jadi tidak hanya sebagai yang mempersiapkan peralatan, sesajen, anyaman-anyaman, tidak. Dia ada ilmu khusus yang dia bisa menjawab mantra itu. Yang itu yang paling, dan tidak semua orang, mungkin di antara sekian penggading yang ada hanya satu atau dua orang saja itu yang bisa. Tazungan pamuay tu sao nai wawai na peliyang notori jinai ya sao paspawan ai sao sakai sao meterlat sakai lazat na sao patakian tu na zawai lanas. Sacayana metiyo zao tumunok tu zao nani yau tita zusa ta izi pananani pamuanati ya zao ta tazungan makivon zao tu zao paspawana tu zao pelian notori jinai kaninan ai na zao pasupagay. Takaw lazat tamu sakay melanay kaw mamtakaw pasaya tus pawana zao paliyang notori jina ay nani patatikut tazao kizonan ay tangi zumatik na Venus ya zao metiyo usawama pakanangi tumtakaway pakivunan ay tuwawaway lazat. Sepawan zao tumuzuti to suyong jina ay nani may tumita to titian na isu niana sika kazansu zokunanayo tazungan na zao tanita sausu menei lazat tazao suyong jina ay tumunoh to kanangiana to zao azuti lazat azu to zao syek zao pakin na zao dalas dalas nani sina kaumayaw haya kitutay wanay ka tapanay payan na zao dalas zao. Kemarin satu contoh bapak dikasih tipong tawar. Tipong tawar ditaruh di sini. Itu meminta keselamatan, Pak. Supaya semua yang ada datang di daerah, di wilayah ini pada senang hatinya. Tidak kurang apapun. Tidak kurang apapun. Satu contoh soyongnya begini. Kendulu nang rendong utok beleleng nang rendong wae, itu contoh soyong kecil. Maksudnya jap, Kepala kita jangan pusing, mata kita jangan berkunang-kunang. Itu kalau diartikan bahasa Indonesia. Upak nang pusit, daya nang rumbet, kulit kita jangan pecah, darah jangan tercecer. Bahasanya seperti itu. Itu contohnya. Itu yang kita soyong kemarin kita taruh pas segala. Rumati melanai mai di sini, jauh bawang wawai jauh pasi mai di jauh kemet ais buah tulanas. Ya jelas saya takut. Satu contoh kenapa saya mendidik anak-anak ini. Memperkenalkan budaya ini ke mereka. Budaya ini di dalam dibawa keluar supaya anak-anak itu tahu. Oh, budaya Pasir Nondo ini seperti ini. Makanya diadakan di Penajam Pasir Utara ini. Alhamdulillah pandangan sekarang anak-anak muda kita mulai tertarik dengan budaya kita ini. Mereka mulai semangat, bahkan di sekolah-sekolah diajarkan tentang budaya adat istiadat apa Pasir ini sendiri, seperti itu. Kalau anak saya sendiri umur 13 tahun. Jadi mereka ada yang baru kelas 1 SMP, kelas 2 SMP, ada yang masih kelas 5 SD. Bahkan mereka jauh sebelum itu sudah ikut. Sudah beberapa tahun yang lalu. Besok bukong sambuluang awak itak ngiun buto awak ikah main buto ya. Boleh, siapa saja. Karena begini, dia ada dua kategori. Ada namanya mulung turunan. Ada namanya mulung sombeng. Mulung sombeng itu orang yang datuk nenek bapaknya ndak pernah jadi mulung, tapi dia mampu untuk belajar tentang itu. Boleh. Nah, kalau namanya mulung turunan, saya mulai dari datuk nenek buyut moyang saya sudah jadi mulung, turun ke saya. Saya ini disebut mulung turunan. Nah, jadi dia ada dua kategori. Boleh untuk mempelajari itu. Dia ada secara khusus. Pertama dia harus mengadakan belian seperti ini. Ini pertama. Nah, dia harus ikut di dalam ritual itu. Untuk pertama kali dia memegang barang itu. Setelah itu dia boleh menanyakan tentang ini. Kalau memang dia merasa tertarik, dia boleh ikut seperti mereka ini. Nah, setelah itu baru dia memperdalamkan ilmunya. Jadi begitu syaratnya. Cuma itu syaratnya. Yang penting dia mampu. Nah, saya ini kan orang Pasir. Nah, yang di situ tadi orang Jawa. Mas Toto. Dia orang Jawa. Tapi dia mampu. Tapi dia mampu untuk mempelajari itu. Itu disebut mulung sombeng. Karena dari datuk nenek, ibu bapaknya ndak pernah tahu namanya belian. Jadi dia mempelajari itu yang sangat luar biasa. Jadi seperti itu. Tarung tinungga nulung galampan malam make walu nikom. Dan harus panggilan jiwa. Saya memang senang belajar beberapa bahasa daerah di Indonesia. Khususnya ya bahasa Pasir, bahasa Bugis, bahasa Minang, semuanya saya suka. Tapi memang saya paling lama dan sudah merasa jatuh hati dengan budaya Pasir. Pokoknya terus berinteraksi, dikeluarkan, jangan malu. Nanti seiring berjalannya waktu, orang yang akan membetulkan saya itu akan datang dengan sendirinya. Ya salah satunya beliau, Bapak Swiss Santoso. Nggak langsung ke ritualnya, memang harus step by step. Ya kita dari belajar yang ringan sampai yang tingkat atas. Kebetulan beliau Bapak Swiss orangnya sangat supel dan enakan. Jadi saya dikasih kesempatan sudah kedua kali ini untuk mengikuti prosesi adat belian Nondo ini sebagai mulung. Nang. Ulet nang nyaru tonga ulet tangkori pai bau cotalo tente muncet guru apa iko. Malam ketiga bahasanya beda. Sabi nunuk loyun kuyang benuang kuta tande nyengger joa ono nutung nyari danu monam nuau. Kita berpamitan. Setelah nyabi kita namanya nyundok. Itu bahasanya. Tanda endo olo nyindok serita bulan nyolung nyolung niele buah munte ngalau susung tali piak tal palit bakodanan pulok. Dalam arti tanda ini penutupan. Itu namanya bujing, Pak. Bujing. Bujing itu dalam arti itu adalah apalah kalau kepercayaan orang tua kita dulu itu namanya bujing itu untuk pengganti roh. Roh kita manusia yang hidup ini. Supaya jangan diganggu dengan roh-roh yang lain yang sudah meninggal apa kan. Karena kan alam mereka itu kan beda dengan kita. Jadi seperti itu. Itu gunanya itu untuk penangkal itu. Itu menandakan bahwa kita ini star jalan ceritanya, naik tadi. Yang kita di sini sambil kita besoyok ngapa, bla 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 kan. Nah, tuh ceritanya seperti itu. Haili kuzna sepawan zao tak nai tedana nisapuna tu sukawai zao nani yahaqet fulana tu mahevuna metedat zao tapunana tu zao narun cakian. Itulah cara-cara orang Pasir itu menghormati alam sekitar. Makanya diadakan larung jakit. Jadi itu melambangkan bahwa sejarahnya dulu manusia ini ada namanya satu manusia satu buaya yang dilahirkan, ibaratnya saudara kembar. Nah, makanya kehidupan di orang Pasir ini kita tidak boleh mengganggu namanya buaya, dan tidak boleh juga kita memakan namanya daging buaya. Itu pantangan bagi kita. Kalau anak cucu kita bisa tidak boleh makan itu. Jadi begini, itu tujuannya. Kenapa tadi ada lambangnya buaya? Karena itu menandakan bahwa untuk menjaga daerah kita. Mungkin kalau sekarang itu bahasanya ekosistem ya, ekosistem di sekitar. Nah, kalau bahasa kita menjaga tajur payok rapak pasang, kalau di bahasa daerahnya. Nah, kalau sekarang itu ekosistem mungkin seperti itu, supaya bisa terjaga. Mereka itu bisa juga melindungi. Ayam itu sebagai apa ya, nantinya ibaratnya kan ada yang dipotong pada saat larung jakit, ada yang ayam hidup dilarutkan, itu berfungsi untuk seperti menebus nyawa, sebagai penebus nyawa, supaya kita yang sebagai manusia pelakunya selamat semua. Jadi binatang atau sejenis hewan Ternak ayam itulah sebagai pengganti. Makanya ayamnya warnanya, bulunya dia harus khusus. Tidak sembarang, tidak semua ayam. Dia ada kategori. Rumit sama banyaknya yang sebenarnya harus kuat menghafal sepertinya itu. Dan saya mungkin kalau belian itu ibaratnya dia ada turunan khusus yang memang ada di anunya yang itu yang bisa menguasai. Kalau yang lain turunannya sepertinya susah. Seperti saya sampai sekarang kadang saya harus tetap bertanya dalam hal membawa baki yang pindah-pindahnya aja saya tidak ngerti. Walaupun itu ibaratnya ditulis atau bagaimana, sama membuat anyaman itu ibaratnya tidak lengket di ingatan saya, tidak bisa. Mungkin karena lain anunya. Jadi dia itu kayak harus turunan khusus. Walaupun tidak belajar, tidak terlalu menguasai, kalau memang ada kayak darah anunya lah dari atasnya, dia akan anu sendiri. Pakazi tazau spawan pasir ay haqet tuzau khfo tuzau nipqayonadad pakazi tatnuqna tasu ay tasau sau yaupa khibunana mutada jina sawa khisaiza o nangi niparumana. Bekas ini dibawa ke muara atau gimana? Sini aja. Sini aja sudah ya? Nggak apa-apa ya? Maju lagi kalau dikit. Iya, maju sini lagi. Aja. Ya. Uli kakaraja barak ngoi. Kita berpamitan. Setelah kita ngelarung jakit, kita langsung namanya nembot ruo. Maksudnya nembot ruo bahasanya itu memulangkan roh-roh yang ada. Sengiang kayu, sengiang hewan apa segala. Semua kita pulangkan. Setelah kita panggil mereka, kita kan harus pulangkan semua. Nanti kalau kita tidak pulangkan semua jadi malapetaka. Kasiak nakikina tu zau paspak tu awai na ko sa zo isi pamong pati zau mai ya zau ngita kanyao patenes tu zau kaumanan tu awai na. Ko sa zo ya tasu ai sotu na zau pasi kamaz munti lazat mau tu ai. Kaya ti zuma ai wawai zao sahai zao temogas ti ya zao mtali nai pasaji ta jali man tanji na ai zao tu zao wawai na taya nai hakit kazuma ti kaya na zao ya zao hakit na pasir tu zao spawan tu pelian notoro izina masangai wawai ya pama zao syakakaza na anam na tu masangai kena supang na kanyao pasi pameng pati mai na zao melai tau. Nanti dengan penelusuran, alhamdulillah mudah-mudahan Festival Adat Budaya Paser ini menjadi sebuah titik awal bagi kita bersama-sama untuk melestarikan kebudayaan yang ada di daerah kita, untuk bersama-sama bahwa budaya ini bukan sekedar budaya, bahwa ini adalah warisan. Warisan yang Yat wayat Daud genap alui danum au pupot. Oh ya rejeng teore tumbuh tanah rempan bali lestamo. 姚欧西ヒコキT34初级教练机吉纳。Tedan tangi takwafi walu tuki ya walu tunekan siranas demi wakti tahikukian zao kinausa ya zao zongxiao zao pasakayai maiti ya zao kinausa pasakaya nani uhuna nangan ya zao xinru sakai xinguo jina ai zao xin nai zao pa sakayai tu zao nai hikuki ya kayana hitai jikulixiong semanu tu zao taitana pa nakoni lanas zao toznasi ya zao ti ya hitai pasano tu zao lanas sina muanai tetantangi tunititanomi tu zao temang kevalan arunyanu gitanomi sepah tunisanu ku si onyanu gitanomi pasanu mokfo pating waka pasaji ta zao 0800581600 azungitimu kalalan tu zao teman sikamana kevalan wawai sakai zao zana simpun pananuran mokfo kalafuka 迪麦米安都zao ngi super turana zao kanengi yao ta zao 官方网站nan temita zumana也是新闻网将阿都地kanengi temingah timaimuan kalabuan ta zao YouTube sakai ta zao Facebook kan zao kemilim tu zao nai simbun na zao 原氏 atas timaimuan super tu tasuai zao simbun tetantangi wanai tu timaimuan tu niti tanumi tu tuta wanai.